Kenyan families, families that have suffered. The proposal of that bill, because it was not even a government bill, it was a bill sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Aden. He told us that as a Muslim leader, he has seen the suffering of families where people, adults, are accessing pornographic sites. They leave their gadgets, their children access the same pornographic sites. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake na ũtongoi wa President William Ruto ĩũlũ wa kwĩanĩsya mawalyũku ma kĩũtongoi ala manakwatĩanĩte na Raila Odinga. Aineena kanisanĩ ũmwe kũya Kisumu, Murkomen nĩwasya kana Ruto nũnatoeetye ũneenany'a na Odinga wa ũndũ Kenya ĩtonya kwĩthĩwa first world nation, ndoto ĩla ĩkwĩanĩa ungu wa serikali ya Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe kũya kaundinĩ ya Kisumu, minista ũũ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaendee ũkathĩa mũno ngwatanĩo ĩla ĩnatũaa vo ya President Ruto na mũtũtia Raila Odinga, aiweta ta mananeenanĩtye mũno ũndũ Kenya ĩtonya kũendeea ĩkavikĩĩa nthĩ ila syumĩlile kĩmaendeeo, vala wathana kana Ruto nũkũendeesya mĩvango ĩsu maneenayo mbaka mũthya. Mimi sina tashwishi kwamba where the former prime minister left us with the president in broad-based government and the broad thinking and the forward thinking and the first world thinking that they left, the former prime minister left with us when he discussed with the president, is going to be delivered by a united leadership in the country and a united ODM and UDA and other parties, including Kenya Kwanza, that will bring our country together. Mimi sina tashwishi kabisa kwamba tutafanya kazi pamoja. Murkomen ĩngĩ nĩwaweta kana ungu wa ngwatanĩo ya broad based, Ruto nĩwathanĩte kana ena mũvango mũnene wa kũĩkĩĩthya tũivika mwakanĩ wa 2055, Kenya nĩyeetha yĩ ya kĩlasi kĩngĩ, vala wathanĩte kũvĩndũa ũthyũ wa malelũ na iwanza sya ndeke. Aiweta kana Kenya ĩyĩsa endeea kwĩtha na malelũ manini vamwe na iwanza sya ndeke ite na mwanya mũnene, ketha nĩkwenda kũkĩlya kĩwango kya ũtandĩthya ta nthĩ ila syĩyendeesye. Just the unity of purpose of peace, gender, peace and development, and no tribalism. As a nation, as we go to a political period, ninawaomba sana kwamba tushikane pamoja. I want to request that the politics of hatred, the politics of tribalism, the politics of, you know, fighting each other, I want to request leaders that let us pull together. Let's work as a team. Let us compete when it comes to ideas. If you have a better idea, then the good idea will give way to your better idea. Let us compete not using propaganda and hatred and tribalism. Let us talk about my policy as against your policy proposal and see how we can bring Kenya together. Ũneeni ũũ wa Murkomen wooka kavindanĩ kala President Ruto o mĩtũkĩ ũnaneenete ngewa o ta ĩĩ, aiweta kana wendi wake mũnene nĩ kwona Kenya tũivika mwakanĩ wa 2055 nĩyeetha yĩ ya kĩwango kya nthĩ ila syĩ ĩũlũ vyũ kĩmaendeeo na kwĩyũngamya syo mbene. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime. Joseph Kithangi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ na kũthikwa mũsyĩ kwake kũya Bondo, ateti na syama syoo sya kĩũteti nĩmambĩĩie kũkwata kĩwanza na kũtangaasa mĩũngamo yoo kwĩ tene kũkonia anyanya moo na ngwatanĩo sya kĩũteti ila mavanĩĩe kũseũvya mbee wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ wa 2027 kũmundya. Mbee nĩ kyumwa kĩĩ ũswe ũneenany'a kana kyumwa kĩĩ kĩna ũswe ũneenany'a muutĩa kumana na ũneeni wa ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ũla ũnanĩkie aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya Raila Odinga na kũtuma ateti amwe nthĩnĩ wa ODM maitelemya kũtila vyũ mĩvango ya kĩtindo na anyanya onthe ma ngavana Mutahi Kahiga. Ũtũmani ũla ũneelekeilwe kwa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua na ateti ala angĩ me ũleinĩ wa United Opposition. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nthinema no yĩendee kũsũanĩa ũneeni wa ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wa mwambĩĩonĩ wa kyumwa kĩĩ, vala ũnonekie aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM mũtũtia Raila Odinga. Aiweta kũlika kwa Raila silikalĩnĩ nĩkw'o kwavatele mbete ya kĩĩmanĩ maendeeo silikalĩnĩ ĩla mamĩnyuvie mo ene, ũneeni ũla ngavana Kahiga wasembie kwa mĩtũkĩ kũũkaĩa na kwĩtya ũekeo. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Junior and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity and the Luo nation and Kenyans at large. Na yu amwe ma ateti kyamanĩ kya ODM ĩlembetanĩ ya Nyanza, ĩla nĩ ngomenĩ ya kĩũteti ya mũtũtia Raila Odinga, ndeto ii sya Kahiga manasyosie kwa ũito mwingĩ na kũmũweta Kahiga ta mũnyanya wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, na ũtũmani woo ũnaĩ kĩlĩvĩte. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Yeah. We note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Yes. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. Na ateti, syama na makundi kĩvathũkany'o nĩmaneyumĩlilye kũmũtundumya Gavana Kahiga na kũmũkany'a mateũmwĩsũva. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. In view of this, the council has unanimously decided, the council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. We are waiting to take some action at the party level, but we completely, as a party, disassociate ourselves with his sentiment and his statements in Nyeri. He had to resign, but it's not enough. The DCI and the NCIC should really be up and running to ensure that nobody continues with this behavior. Nimesikia wengine wakisema sio mambo ya DCP. Hata naweza sema wewe kwa mwili ni UDA, lakini kwa roho yako, sisi watu wa Mount Kenya wale tunakujua, wewe ni mtu wa DCP. Kama wewe ni mwanaume kamili, ndio watu waweze kusikia apology yako ama kunyenyekea kwako, tunakuomba sisi watu wa Mount Kenya na wale wengine uweze kutimuka kwa kiti ya gavana wa Nyeri. Gavana Kahiga sio mwanachama wa DCP. Gavana Kahiga ni mwanachama na ni gavana wa UDA. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally, lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri. Mũtũtia Raila anaĩ silikalĩnĩ ya broad based ate o mũĩkĩĩo wake kwa ũtongoi wa mũnyanyae wa myaka mingĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ũnaĩ mwingĩ mũno. Mara mbili tumesimama naye pamoja, tumepigana na hatujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Amesimama na mizizi kidete. Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi. Alibaki na sisi. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya kiungwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, "Mimi najua baba hatasimama. Sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu." Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Na yu ateti nthĩnĩ wa kyama kya ODM nĩmaanĩkĩte. Amwe meweta nyũmba yoo nĩthoketye kĩla mũndũ. Ateo angĩ nĩmeũlũmĩlĩĩlya ODM yĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad-based mĩthenya o ya kũtala ĩtina wa President William Ruto kwĩvĩta nũkũkwatĩĩa ODM yĩũngame yĩ ndũmu oyu mbee kavindanĩ na ĩtina wa kura nene syũkĩte. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari? ODM. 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 Muko tayari? Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima, kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Na tutaambia Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu walikuwa wameshikana na baba, lazima awachane na mambo ya UDA, akuje katika chama cha ODM. Ama namna gani? Sasa mimi nimesema kama deputy party leader, nataka nimuulize, hata Kalonzo akiamua arudi, tutawapanga katika chama cha nini? Cha ODM. Wote, hata Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta tunamtaka akuje. Tujenge chama cha ODM na tuinue maisha ya wananchi, nchi yetu ya Kenya. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana Bishop wa kanisa wa Holy Ghost Church Kitui, Peter Mwangangi, nĩwookĩlya makũlyo kũkonĩa mathayũ ala maaie kĩaonĩ kya ũsĩ wa Enziu vamwe na ũaani ũla ũendee na kũsĩĩwa kũya Mutha. Bishop ũũ easya kana silikalĩ nĩyaĩle kwa mĩtũkĩ kũmina waki wa kĩao kĩĩ kya Enziu kũũngamya mbanga ta ii. Ayenda ĩngĩ President William Ruto kwongelanga maũndũ ma ũsĩsĩi Mutha kwa kũtũma maovisaa aingĩ ma ũsĩsĩi isionĩ isu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Bishop Peter Mwangangi wa kanisa wa Holy Ghost vaa Kitui nĩwakũlya silikalĩ kwosa ĩtambya na kũkalata kũminũkĩlya mĩradi ya maendeeo na kũtũmanya mũuo kauntinĩ ya Kitui. Peter nĩwaweta kana kĩao kya ũsĩ wa Enziu kũya Mwingi nĩkĩendee kwĩthĩa kĩ mbanga nene kwĩ ene nthĩ kwa ĩvinda ĩasa ĩtina wa mbanga ĩla yowaie ene nthĩ mbee wa 30. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwathana kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu twĩvika mwei wa kelĩ mwaka twathi nthĩnĩ wa sikũkũ wa Mashujaa ũla ũnatwaiwe vaa Kitui. Tumepoteza watu wengi, vile gavana alivyosema, pale Enziu Bridge. Hiyo daraja imekuwa daraja ya maafa. Mimi nataka niwaeleze sasa watu wa Ukambani, waziri yuko hapa, nimempatia maagizo na nimesema kabla ya Februari mvua ianze mwaka ujao, hiyo daraja iwe imekamilika. Twĩkũlya atongoi ala me ivalonĩ isu mekĩe mũkaso wĩse kwĩthĩa project isu president ũnanenganie nĩsya-implementiwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nũndũ mbua nĩyũkĩte, especially kyaũ kya Enziu. Nĩngũkũlya contractor ũsu na mũmbunge wakwa wa Kitui East Mbai, valava ũsu kwĩthwa nĩwambĩĩa mwĩtĩka ũkĩte kũu Kyũlũnĩ. Bishop Mwangangi nũmewete na kũminũkĩlwa kwa lelũ wa Kyũlũnĩ kũthi Nzombe katĩ wa malelũ angĩ ala manathaniwe nĩ mũsumbĩ ayenda atongoi ala manyuvĩtwe isionĩ isu kũĩkĩĩthya ũthũkũmi ũsu nĩwatwaĩwa. Kitui nĩkyũkie level ĩngĩ, nũndũ yu twĩ na state launch, mũsumbĩ ũla wĩ vo na ala angĩ makethĩwa moke Kitui, makethĩwa na ĩvuso ya kwona ene nthĩ mateũsyoka Ilovi. Na wĩ o vo, nũmenda Mũsumbĩ William Ruto kũtũngĩa mũuo isionĩ sya mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, vala ene nthĩ kauta mowaĩtwe na angĩ maitwa na maũmĩsye mai kumana na mavithũkĩa ma kĩnyamũ, kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa mbaĩ ya Somali na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, vala Bishop Mwangangi ũkũweta kana ene nthĩ asu nĩmaĩle kwĩthĩa na mũuo na kwenda mũsumbĩ ete maovisa ma volisi isesenĩ sya volisi ila inakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mĩvakanĩ ĩsu, no kana kũtũngĩĩa mũuo. Atongoi ala manyuve monthe ma Kitui, mwĩkale nthĩ na president, mũkwatĩanĩsye thĩna ũũ wa aĩthi ma ngamĩla kũthĩny'a andũ isionĩ syoo. Ithyĩ ta andũ nĩtwĩkw'a tũkũũmĩa mũno. Nĩtũkũlya national government ĩtũme asikalĩ katika police post isu syĩu syonthe, nĩ kana ũsesei wa ene nthĩ wĩthwe wĩ mũseo. Tũikwenda andũ kwasya mathayũ na aĩthi ma ngamĩla na atũi maitũ. Nĩtũkwenda twĩkale na mũuo ta atũi nũndũ me Kenya, na nĩtũkũlya ene nthĩ ĩvinda ta yĩĩ mũikose sheria mokonĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũw'o nũkwona serikali ya broad based ĩyĩkala na ũlũmu ĩtina wa kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga. Ũmwe akasya ndikwona Kenya Kwanza mayĩthĩwa na ũlũmu nũndũ mũsingi woo wa kĩsiasa kwĩsĩla ODM party nĩwanĩkĩte. Two, kĩvũthya kĩla manoonanisye kwa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mathikonĩ ma People's President mũtũtia Raila, mwene nthĩ kĩĩ nũnakyene. Peter Mboya kuma Kalongo Kĩlũngũ. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ĩsu ya, excuse me, ya UDA na ODM ndĩsa kwĩkala nĩkũanĩka oyu mĩtũkĩ. Martin kuma Ũtangwa. Nĩ Amos Kĩlũũ kuma Thathainĩ. ODM nĩyanĩkĩte, vai kĩndũ kĩkũendeea. Ũngĩ akasya ODM nĩyanĩkĩte na naweta nĩwe ũũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethya na maũvoo angĩ ala tũkũmbanisye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Tũendee na ũsisya maũsũngĩo ma kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, tũendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. And strikes. Oh no, he's missed! Oh no, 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 not again! It's cashback, guys. Lose one game on your multi-bet and get cash back on Odibets. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumeni Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ĩtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũmanyĩthye. Tũendee na maũvoo maitũ nĩ kana mwei ũmwe ĩtina wa kwathana kũkwata mbau kĩsomo kya Faith Mwajuma, ũmwe wa syana inya ila syatiiwe ĩtina wa Douglas Nduto, ũla watiiwe nĩ thayũ nthĩ mũtũi ya Tanzania, kũla waendete kũthũkũma mbee wa myaka 10 mĩvĩtu na kũtia mũsyĩ wake wa kyumwa ũũ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwĩanĩsya watho ũsu wa ĩvinda ya mathiko ĩtina wa kũvika mũsyĩ kwa Faith na kũmwosa, vala ũkwĩthĩwa ailivoti sukulunĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ kyumwa kĩĩ kwambĩĩsya masomo ma maũndũ ma ũtakĩtalĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Kelĩtu kaa tafadhali. Yu nĩenda kamina kũmona. Mandĩie ĩngĩ kaetwe nĩkamanthĩie college Masakũ, kaende kalike college kambĩe ũsoma. Nĩ watho ũũ ũla mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua wathanie ĩvindanĩ ya mathiko ma Douglas Nduto mweinĩ ũmwe mũvĩtu ũla wa kyumwa ũũ wĩanĩsya kwa kũmwosa Faith Mwajuma mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Matinga, wodinĩ ya Kikumbulu South, kauntinĩ ya Makueni, mbee wa kũĩkĩĩthya nĩwambĩĩsya masomo make sukulunĩ ũmwe kauntinĩ ya Masakũ kyumwanĩ kĩĩ. Ĩtha e Masakũ aisomea nursing aid kuma tomorrow. Kwoou endaa kwĩvanganga, ona aĩle kwĩthwa athi mũsele na maybe matukũ elĩ kana atatũ, lakini mũseo nũndũ weekend aĩle kwĩthwa evanga, lakini kwĩthwa nĩvo akaonekanie mwanya. Tũ twendaa tũthi nake nĩ kana wĩthĩe nĩwathi evanganga. Kĩla ndonya kũlya andũ ma kĩsio kĩĩ nĩ kana maĩle kwĩa syana syĩkĩe bidii, na ndiye atongoi namo. Yu kĩndũ kĩla yaĩle kwĩthwa twĩ affirmative action ĩla twaĩle kwosa nĩ kũadvise andũ maende sukulu masome, wĩsethĩa mũndũ ena grade itonya kwĩka atĩ kũsew'a college. Faith Mwajuma nĩ ũmwe katĩ wa syana inya ila syatiiwe ĩtina nĩ ĩthe woo Douglas Nduto, ũla watiiwe nĩ thayũ aithũkũma nthĩ mũtũi ya Tanzania, kũla waendete kũthũkũma mbee wa myaka 10 ĩminĩte kũvĩtũka. Vala kumana na mũsyĩ wake kũema kwĩthĩwa na ũkwati, ũla waĩ ngavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ngwatanĩo na mũsomi ũũ Doctor Maurice Wambua matetheeisye kũũlũkw'a kwa mwĩĩ wa Douglas Nduto kuma nthĩ ĩsu ya Tanzania mbaka vaa nthĩ ya Kenya na kũũngamĩa ngalama sya mathiko. Nĩngũtũngĩa Maurice Wambua mũvea mũnene, nũndũ we athũkũma na ngoo yake ya ũlau na mbesa syake kuma mũvuko. Nyie vai kĩndũ ndonya kũmũĩva ateo Ngai amũĩve. Athi masomonĩ, ndakathi ũkwatana na maũndũ ma nthĩ, maũndũ ma nthĩ maithelaa, ata ũtũaa kũu. Nĩngwenda kwona nyũmba ya mwana mwaitũ yũkĩlĩte kwĩsĩla vala ũĩ, e ngwatanĩo na mwana inyia, na eĩtu ala angĩ, na ona inyia ake, nakwa nĩvo ta mwendwethe kũũngama namo kwa nzĩa syonthe ila itonyekana. Maikatie Ngai, nũndũ education minus Jesus is useless. Kwoou nĩ kenda makavikĩe kwĩka nesa, metĩkĩle Yesũ amasumbĩke, metĩkĩle kwĩka kĩla ũndũ matongoew'e nĩ Ngai, na metĩkĩle kwĩthwa mekalĩte out of the comfort zone. Ũndũ wa andũ ma mũika ala angĩ mekwĩka, maikavikĩe kwĩka, ĩndĩ meke kĩla kĩtaĩĩthya Ngai woo. Vala yu ayumaala mũsyĩ kwoo, ayona ũndũ wavatie Faith Mwajuma wathana kũthi kwĩka nesa masomonĩ make. Vaa Doctor Wambua ĩtũla mũtĩ atongoi ala mena inandũ na mayĩthĩĩtwe maitetheesya ene nthĩ ala mekũmbĩlwa nĩ syĩko ta ii. Ngũtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ kĩla na promise mambĩsya, ngũthi ũmanya course ĩla ngũtwawa, ngũthi kwĩthĩwa na discipline. Neglect ĩla twĩ nayo ya ũtongoi, na neglect ĩla atongoi maneglectĩte syana na mĩsyĩ, we cannot have a scenario whereby ũkethĩa mbesa syonthe ninenganĩtwe nĩ silikalĩ sya kũkũna maũndũ na sya kũkĩlya kĩsio, na ũyĩthĩa andũ maendee na languish in poverty, the way they are languishing, andũ maina mbesa school nũndũ wa lack of bursaries, andũ mayĩũkwata maũiiti ala maseo. No, this thing must come to a stop. Na yu no syambĩĩa au. So yu andũ aingĩ taitũ tũyasa kwambĩĩa kũlikĩlĩĩla kwosa syana kũu mĩsyĩ, tũitwaa sukulu. Twaĩle kwĩlikĩla na kwĩ ala me silikalĩnĩ. Ii twosete na wĩtũmĩa mbesa syaku we mwene. Na andũ asu me vaa na they don't realize. Nĩvo ngũkola atongoi onthe. O yu ti wakati wa atongoi kwambĩĩa kwĩyũmbany'a na kwambĩĩa kũetanĩa kaũ ũmwe kwa ũla ũngĩ. Nĩ wakati ũla twaĩle kwĩthwa ithyonthe tũikwatanaa, tũkasisya the self interest sya kĩsio kitũ, na tũi work towards interest syonthe ila sya kĩsio kitũ na needs sya kĩsio kitũ. Nĩ kana wĩthĩe kĩsio kitũ nĩkyokĩla, wĩthĩe kyekala isio ingĩ sya Kenya. Mũtongoi TV kuma Matinga, Kĩkũmbũlũ South, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mũvingonĩ mũasa, asyai nĩmakũlw'a methĩwe metho na mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩmĩa mĩtuo mĩseo katĩ wa syana nĩ kana kwĩvetangana na syĩko mbathe. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ Bishop Samuel Kathita wa kanisa wa Full Gospel Church mũsyĩnĩ wa Mwingi, vala aineena ĩtina wa kyathĩ kya kwĩkĩa ngovia syana 60 ĩtina wa kũmina masomo ma mũĩkĩĩo kana Sunday School kanisanĩ ũũ. Bishop Kathita nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya asyai kũlea kũlekeleelya syana syoo o ũndũ ũmwe na kwĩvundĩsya maũndũ ma mũĩkĩĩo. Hosea Kĩmanzi nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma Mwingi. Aineenea kanisanĩ ũũ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi, ĩtina wa kyathĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa syana mbee wa 60, ĩtina wasyo kũmina myaka ĩlĩ ya mavundĩsyo ma ũvoo mũseo, Bishop Samuel Kathita nĩwasya kana kwĩkĩwa ngovia kwa syana ii nĩ kwĩthangaasya mĩkalĩlenĩ yoo na ũndũ ũmwe na maũndũ makonetye mũĩkĩĩo. Na nthĩnĩ wa kanisa ũũ witũ wa Mwingi, twĩ na graduation ya syana sya Sunday school. Masomo ano tũũsomethya nĩkwĩthwa twĩsomethya maandĩko matheu ma Ngai, na maandĩko matheu ma Ngai nĩmo monanasya mĩkalĩle ĩla mĩseo, kũmũkĩa Ngai, kũkĩa asyai, kũkĩa andũ aima, kũnenga silikalĩ ndaĩa, na kũmanya maũndũ maingĩ. Kwoou masomo ala twĩ namo nĩ ma Sunday school, lakini nthĩnĩ wamo kwĩ masomo ma kwonany'a mwĩkalĩle mũseo, masomo ma mũsumbĩ, masomo ma nthĩ ũndũ ĩtonya ũtwawa, na syĩndũ mbingĩ. Wasoma nthĩnĩ wa ũndũ Yosevu watw'ĩkangie mũnene wa Egypt, masomo asu onthe meonany'a kĩeleelo kya kana nthĩ nĩyaĩle kwĩthwa na andũ me na kĩkĩo kya Ngai nĩ kana matongosye nesa. O wĩ o vo, Bishop Samuel Kathita nĩwongela na ũthuthya asyai kavindanĩ kaa amanyĩw'a mavingĩte sukulu ĩlungu ĩasa, kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa ũkuvĩnĩ wasyo na kwĩvetangana na mĩtuo myathe. Oyu sukulu syĩ mbinge nũndũ syana nĩsyumie mokonĩ ma alimũ na syavika kwaku syĩ nzeo. Yuyu ethĩwa ivikie kwaku syĩ nzeo na yĩsa kwanangĩkĩa mokonĩ maku we mũsyai, nĩwe wĩtũlwa mũtĩ. Kwoou sũvĩa kana ka sukulu kala ke kwaku, kethwa no ka primary, nĩ ka secondary. Yu nũseo kwĩkala wĩsĩ kĩla ĩvinda vala kaĩ. Na ethĩwa nũkeonekana na kĩtindo kĩte kĩseo, ũikany'a kĩtindo kĩte kĩseo, nũndũ kĩtindo nĩkyo kĩetae mosyao ala mathũku twĩsaa kwona. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masaku, Joel Mwendwa, nĩwenda silikalĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli mwĩanu kũkonĩa makundi ma ũtandĩthya ma tũmota ala methĩĩtwe maivinyĩĩa athooĩ ma mota. Mwendwa ayasya kana mota mbingĩ sya mĩkovo syĩthĩĩtwe iyaa kwa nzĩa ĩte kũeleeka, na makundi aa mayĩthĩĩtwe maitetheesya ene tũmota kũmantha kĩndũ kĩla nĩ wasyo wa makoani aa, na makoani asu mayĩthĩĩtwe mayatĩĩwa. Ĩngĩ nĩwakũlya anake ma bodaboda kũlika makundi ala mena ũtethyo na kwĩvathana na itindo ite na ũseleke. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Joel Mwendwa aweta kana ona kwĩthĩwa tũmota twingĩ twaetetwe kũtetheesya aya ma tũmota nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati, ve na thĩna mũnene ĩũlũ wa ala meosa tũmota twa mĩkovo kwĩthĩwa twingĩ tũyaa na nzĩa iteũmanyĩka, na ĩtina wa kũatĩĩwa tũteũkwatĩkana ona kwĩthĩwa aya maikala me atae na kũkwatĩw'a makoani ma kũtũĩva. Nũndũ Kibaki nĩwatũnengie tũmota, nĩwaetie tũmota, na weethĩa nĩtwakwata kĩndũ ithyĩ andũ ma bodaboda twaenda tũyĩvunia. Ĩndĩ tũmota nĩtwookie na twaete mawĩa. Lakini nĩtũetete challenge, changamoto mbingĩ, nũndũ kwĩ andũ matekea advantage kũnyanyasa andũ maitũ ma bodaboda. Mũno mũno wasisya ta Shylocks na microfinance ila syĩthĩĩtwe syĩkw'o, nĩsyĩthĩĩtwe ithĩnĩ andũ ma bodaboda. Mũndũ ayosa mota, syumwa ilĩ, mota ĩsu yĩ nzaũ ĩyaa. Mũndũ ayosa bodaboda, mota ayĩĩva, na yamina kũĩva, mota ĩsu ĩyoka ĩyaa. Kwoou tũkũlya mũvĩa wa ũsesei, especially investigation officers, mekĩe vitii kũkunĩkĩla syĩndũ isu, nĩ kana tũmanye ala meũya tũmota naaũ, nũndũ ona vu ĩtina nĩtwonaa andũ maitũ ma bodaboda mayũawa. Na nĩ kana kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya, imathuthya ĩngĩ kwĩkonĩa na maũndũ ala matonya ũmatethya kwĩyanĩkĩthya nthĩnĩ wa makundi na kũkwata ũtethyo kwĩ silikalĩ, vate kũvũthĩĩsya kwĩthĩwa silikalĩ na mawalany'o kĩvathũkany'o maetetwe kwondũ wa amũika. Twĩkũlya andũ maitũ ma bodaboda ala maminie sukulu o mĩtũkĩ na malika sektanĩ itũ ya bodaboda na amũika onthe kwa jumla. Kwĩna program ĩkwĩtwa Nyota. Endai mũ apply mbesa, mũwe tũmota, mũi sukulu ala mate na driving license, mose driving license, mwĩkĩe business, nĩ kana mwĩyũkĩlye, nũndũ mbesa ii sya silikalĩ. Na nĩ kana kũola mbanga sya tũmota ĩvindanĩ masukulu mavingĩtwe, ikany'a atwai ma tũmota kana asyai kũeka ũnenga syana tũmota, kĩndũ kĩla kĩthĩtwe kĩoneka isionĩ mbingĩ, na ala mate na ũtũĩka kũlika lelũnĩ na kũtũla mĩao kana kwĩkĩa mbanga. Twĩkũlya asyai, mũikatate kũũĩa syana tũmota. Asyai tũimũkũlya, embwa wĩna mota yaku ya bodaboda kana mota yaku private, ndũkatũme kana nayo soko, ndũkatũme nayo kana kaute kĩw'ũ, nũndũ mwana ũsu ndena ũtũĩka ũla waĩlĩte wa lelũ, na waisya malelũ maingĩ nĩ maseũvye na manaseũvw'e silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti, na nĩtwona mbanga syambĩĩie kwongeleka. Embwa wĩ mũndũ mwamwĩsilũ ta wĩna syĩko ite nzeo, ripoti kwa chief, kwa volisi, kana maovisinĩ maitũ, naitũ twakwata maũvoo asu, tũkosaa matambya ala maĩlĩte, na silikalĩ ĩkosaa matambya ala maĩlĩte. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mwendwa nĩwamathuthya atwai ma tũmota kũsisya mũno makundi ala meũlika kana ngwatanĩo ila meũlika sya kĩũthũkũmi, na kwĩvathana na ila itonya ũmekĩa mĩisyonĩ kana ikũmaetee maũndũ angĩ mate maĩlu katĩkatĩ woo. Ikundi sya bodaboda nĩsyĩthĩĩtwe syĩ mbingĩ, na nĩtwonie silikalĩ wa Masakũ ũendee na ũregister ikundi sya bodaboda, na ve ikundi ingĩ siendee na ũkĩla syĩ na ũthaithi wa ũimũnĩ. Twĩkũlya andũ maitũ ma bodaboda, ĩvathanei na ikundi isu, na lika stage ĩla wĩsĩ umo wayo, na stage ĩla wĩsĩ nĩkuana na andũ mesĩ kũatĩĩa mĩao, na ala mesĩ kĩla kĩmaumĩtye mĩsyĩ, ti mũndũ ũkie starehe na mũndũ wĩna ũthaithi wa ũimũnĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũtambĩte kũminũkĩlya maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ĩla twĩkũlĩtye ũmũnthĩ, kana nũkwona silikalĩ ya broad based ĩyĩkala na ũlũmu ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Ũmwe akasya ODM nĩyaanĩkĩte, Ruto ethũkũma e weka, twĩsĩ Kalonzo tawe mũsumbĩ 2027. Nĩ Amos Kĩlũũ kuma Kyamunyaĩ Thainĩ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ĩvinda nĩte vaasa, wĩthĩwe kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda nĩwandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩo kya kwaĩla.